Mihajlović Mateja, prvo mesto, 93. godište karte kombinacije Crveni plavi. Treće, devojčice, žuti oran. Prvo mesto, Trinković Irina. Prvo mesto, Trinković Irina mladost. Drugo mesto, Šanikov Tanja Fak. Dečaci 93. godište apsolutno nivo. Antić Simon, Yoshitaka, prvo mesto. Antić Simon, Yoshitaka, prvo mesto. Dečaci 93. pravi crni, prvo mesto, Antić Simon, drugo mesto, Gajić Marko, treće mesto, Cvijović Strahinja. Antić, Gajić, Cvijović. Dečaci 93. godište, žuti oran. Stanić Nikola, prvo mesto. Stanić Nikola. Stanković Stefan, Yoshitaka 93. zeleni plavi, prvo mesto. Dečaci